OK, takže vítajte u kanálu Nikdy sa nezáva a som tu Amitex. Bože, nikto tu není. Ale konečne tu mám podložku menom Legion, od značky Legion. Control Gaming Mousepad XXL, takže XXL som kúpil. Takže toto musím odlepiť. To už budem mať na to. Ešte to bude jak s tým iPhoneom, čo mám paloval. Teraz taká auto dopadať potom mať. Tado! Takže už to máme. Snažíkom som to spravil toto. Tak tá bude pekná, kámo. Co je toto? A v tom dá potrebujem. Nejaký papírik. Nejak veľký. Kámo, taká ale zase. To je dosť ťažké. Akože. A ono poď. Tak, spravím to. Super. Help me. Oh, nice. Potrebujem. Nevíš, to je RGB, ale asi ne. Pojďte večer můj stůl a stíkajte. Však to je větší jak můj stolík. Co to je? Nemusím to tady pod můj notebook, lebo... Takže já teď potřebuji zaklapnout do book, odpojit ho těchto věcí. Pořít si ho na postel. Takže tak sklávesnicu. To potom tam myšku ložíme. Dobrá, to z toho bude nechat. A teraz pozrite, již to je to. Kámo. Klávesnica. Toto nabíjačku. Tak. Já s vámi loučím a čus.